Si Muḥend Ɛelwac neɣ Mass Muḥend Ɛelwac d yiwen n wid d-yufraren s lxedma-ines i temnaḍt n Buzgan. Ɣef wayagi nerza lqahwa-ines, yesteqbel-aɣ-id s lemni neɣ les vœux ɛla ǧal iseggasen ijdiden, yennayer, janvier akked lmulud, u yenna-yaɣ-id. Iniɣ tamezwarut, ttmenniɣ lehna akk i ddunit. Ferḥen akk yimdanen, imdanen lketṛa kerhen ccwal. Ttmenniɣ aseggas-agi-nni n 2963, aseggas ara d-yawin lehna akk i ddunit. U ttmenniɣ yennayer-agi daɣen, janvier-agi-nni 2013, diɣen ad d-yawi lehna xir iseggasen-agi iɛeddan. Ṭṭalab Sidi Rebbi, netta Mawlid Nnabawi qrib daɣen akka ad d-yaweḍ. Win diɣen ad ḥtaflen akken ilaq. Ur ttḥtafilen ara lficṭat iṛumyen ad ǧǧen tidak-nneɣ d inselmen. Xyar lxelq, Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, xyar lxelq. Iceggeɛ-it-id Rebbi lilɛalamin, yessken-aɣ-id abrid iṣelḥen, d win ara ɣ-inefɛen azekka d yawm lqiyama. Kečč les clients-inek, tessneḍ-ten akkit neɣ amek akka tura? Lketṛa ssneɣ-ten. Wellah. Mi llan wiyaḍ keččmen-d ur nessineɣ ara, mais ssineɣ-ten. Tḥemmleḍ ad teqqimeḍ yid-sen? Subḥan Allah lɛaḍim. Allah, llan leɛbad amer ttafeɣ ur ikkir akk. Aql-i tura qqimeɣ yid-wen, wala wagi yekcem-d, ɛniɣ-t, qeṣṣreɣ sin imeslayen yid-s, qqleɣ-d ar ɣur-wen. Ad testeqsiḍ fell-as, amek yettili. Qeṣṣreɣ, ad jebdeɣ deg-s, ad ijbed deg-i, ilaq d lfayda. Aql ad teqqimeḍ d yiwen, ad txedmeḍ akkagi yid-s, d lmuckilat. Ad teqqimeḍ d yiwen, netta ad yesfaydi, kečč ad tesfaydiḍ. Mi kečč akka d lɛada tesɛiḍ seg wasmi telliḍ d akwaffur. Anɛam. Acḥal? Parce que coiffeur iḥekku. Anɛam. I 55. Acḥal i txedmeḍ d akwaffur? Une trentaine d'années. Trentaine d'années. 55 armi d 80 d asawen. D wamek i txedmeḍ lqahwa? Xedmeɣ lqahwa. Lweqt i tebdiḍ lqahwa-yakini? Yan, les années i Remḍan-nni. Xas teɣleq lqahwa, tettaǧǧaḍ-d ayen ad ttɣiman yimdanen. Aba, yettɣil lḥal, ɛeẓẓugen rseɣ deg ufurgu. Ttḥerṣeɣ. Ɛeddaɣ ɣer dinna, ɣer l'UGTA. Tura iḥun Rebbi s tamusni, asmi ara ad ɛeddiɣ ɣer les toilettes. Ɛeddaɣ ɣer les toilettes. Lma-yakini, win yebɣan ad iɛeddi. Anɛam. Win ɛziɣ-nni, daymi i d-ɛawneɣ lɣaci s lxir, ẓriɣ ziɣ akka nefɛeɣ mliḥ. Yiwen wass i yeṭṭef lḥal. Dagi Remḍan, yella win ikriban zik dagi, nettak-as tasarut, ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad d-ikcem, ad yelli tawwurt. Ad kecmen lɣaci, ad ketben, ad kecmen wa, ad kecmen wa, ad tilifuni, wa ad yesteɛfu, wa ad yekteb, wa ad yeǧǧ la commission, wa ad iɛeddi les toilettes. Yeɛni, lḥemdullah, nenfeɛ. Ad d-yerr Rebbi lxir s waṭas. Nniɣ-as belli i Remḍan txeddmeḍ ayen lɛali. Xali ixeddem deg wayen lɛali deg wasmi d-yekker, d amecṭuḥ. Ixeddem deg wayen lɛali deg wasmi d-yekker, d amecṭuḥ, yerna war tura, lḥemdullah, mazal yeqqar. I Remḍan-nni.